Zırhlı maşnalar ve balaban ekranda qısqa bir film. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ insan aqları missiyası çatışma bölgesinde Donbasstaki işi aqqında tarif etti. Taqdim İnsan aqları künü çerçivesinde Kıyivniñ Mıhaylivska meydanında keçirildi. Aynı 1948 senesi dekabrniñ onunda Birleşken Milletler Teşkilâtı Baş Assambleyası İnsan aqları umumiy beyannamesini qabul etti. Ukrainağa Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ közetüv missiyası memleket şarqındaki arbiy areketler sebebinden 2014 senesi davet etildi. Naşa rabota predpolagayet, Aftada bir qaç kere kontakt yolağına baramız, ateş aqqında malümat alamız, adamlarnen qonuşıp, episi bozuvlarnı yazıp alamız. Olarnı bizim esabatlarımızda körmek mümkün.